ဒီ laptop က Strix G18 series တို့ရဲ့ ထုံးစံတိုင်းပဲ သူက desktop replacement category က laptop သူက 16 လက်မှ display အကိတ်ကြီးနေနေမယ် တော်တော်လေး အားရစရာတော့ကောင်းတယ် အဲ performance နဲ့ cooling မိုင်းကလည်း ပြောမလို့ desktop နဲ့တော်တော်လေးနီးစပ်လာပြီပေါ့နော် အရင်က gaming desktop သုံးနေကြသူတွေတဲကမှာ အခုနောက်ပိုင်းမီးပြတ်လို့ laptop အသစ်ပြောင်းချင်တဲ့သူတွေအတွက် ထည့်စဉ်းစားခြင်း စဉ်းစားလို့ကောင်းတဲ့အနေထားမှာရှိတယ် video အချိန်ကြီးမကြည့်ချင်တဲ့သူတွေအတွက် လိုရင်းလိုရှင်းပြောလို့ရှိရင် ဒီနှစ်ရဲ့ ASUS ရဲ့ Strix G18 က 2024 version ကပေါ့နော်မနှစ်တုန်းကထွက်ထားတဲ့ 2023 နဲ့အကုန်လုံးနှိပါတူတယ် CPU က 14 gen ဖြစ်သွားတာတခုပဲပြောင်းတယ်ဆိုတော့ latest and greatest မှလိုချင်တာမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် 2023 series ကို sales ချတဲ့အချိန်မှာဝယ်တာလည်းအဆင်ပြေနေနိုင်တယ်ပြည့်ပြည့်စုံစုံသိချင်တဲ့သူတွေအတွက်ကတော့ video ကိုဆက်ကြည့်လို့ရပါပြီ okay စ okay TV ဆက်ဖတ်နေကြလို့ပါတယ်ဒီကောင်က desktop replacement လို့သာဆိုရဲပေါ့နော်အရင်ကြီးထူအရင်ကြီးလေးတဲ့ တန်းစားထဲမှာတော့လည်းမပါပြန်ဘူးသူက design ကတော့အခုမြင်ရတဲ့အတိုင်းပဲသူက gaming sensor ဥမာနည်းနည်းပြူပြူပြပြမဟုတ်ဖိနေအငိမ့်ပုံစံဘက်ကိုသွားတယ် design element တွေနဲ့ font တွေနဲ့ကိုသေချာကြည့်လိုက်ရင်တော့သူက gaming laptop တစ်လုံးမှန်းတော့သိသာစီတယ်ဒါပေမဲ့ RGB တွေပိတ်ထားမယ်လို့နော် logo ကိုလည်းမမြင်ရဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့တာမန် high end laptop တစ်လုံးမှန်းလို့တော့ထင်ကောင်းထင်ကျင်နိုင်နေပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီ sky ID မှာလိုမျိုး ROG logo ကသူက မီးမလင်းဘူး ROG ရဲ့ font နဲ့ lettering သွားထားတဲ့နေရာတွေ fit နဲ့ air intake တွေမှာပုံဖော်ထားတဲ့ design ပုံစံတွေကလည်း ရင်ကအတိုင်းပဲသဘောကျစရာကောင်းနေရောမယ်ပေါ့နော်အရှိတ်ဘက်မှာတော့သူက RGB light ပါလိရှိမယ်ဘေးအစောနှစ်ဖက်အထိရောက်တာမဟုတ်လို့သူက aerogina towel လောက်မှာတော့ flagship တဲ့နေရာနည်းနည်း ရှိမယ် အဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့ build quality ကောင်းတာလိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီနှစ် flagship ဒီ Zephyrus series ရဲ့ကောင်းနေရတော့မိုက်တယ်ပေါ့နော် all CNC aluminum body နဲ့ဆိုတော့အရင်တုန်းကထက်အများကြီးပုံမိုက်သွားတယ် အဲ့ဒါတွေကလည်း review ယူနေရလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့လုပ်ပေးမယ် ဒါပါတော့ Strix ဘက်ကို ပြန်လှည့်ရအောင် display မှာဒီ laptop ကတော်တော်လေးသဘောကျစရာကောင်းတဲ့အချက်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ပေါ့နော် 16 လက်မှာ သူ့ရဲ့ ratio က 16:9 မဟုတ်ဘဲနဲ့ 16:10 ဆိုတော့ content နေအများကြီးပုံမြင်ရတယ်အပေါ်နဲ့ဘေးပေါင်တွေကလည်းပပလေးတွေဆိုတော့ app နှစ်ခု side by side သုံးတာရော chrome tab နှစ်ခု တွဲ သုံးတာရော ဆိုလို့ရှိရင် 16:9 တက်တိတိတတာကိုပို့သုံးလို့ကောင်းတယ်ဒီ feeling ကို 13 လက်မှ laptop တွေ သုံးဘူးနေကြဆိုလို့ရှိရင်ခံစားမိလိမ့်မယ် 15 လက်မှနဲ့ 16 လက်မှနဲ့မှာလည်းသူက သုံးရတဲ့ experience မှာတော်တော်လေးကွာသေးတယ် အဲဒါကြောင့်လည်း ဒီ 18 inch monster laptop ကြီးတွေပါဆက်ပြီးတော့ထွက်နေသေးတာပေါ့နော် ပြီးတော့ ဒီ laptop က QHD plus resolution နဲ့လာတာ 18H မှာ QHD plus တော်တော်လေးကို sharp ဖြစ်တယ်လို့ပြောလို့ရသေးတယ် 4HD plus နဲ့ရှင်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တိတိတတာပိုကောင်းတာပေါ့နော် ပြီးတော့ तू က resolution ပဲကောင်းတာလည်းမဟုတ်ဘူး refresh rate မှာလည်း 240Hz နဲ့ 3ms response time ရမယ်ဆိုတော့ shooting game တွေဆော့တာရော action game တွေဆော့တာရောမှာလည်းကောင်းတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် daily usage မှာပါတိတိတတာ तू ကောင်းတယ် तू 500 nits peak brightness ရမယ် 100% DCI-P3 112% sRGB coverage ရမယ် phantom validated လည်းဖြစ်ပြီးသား gamer တွေမဟုတ်ဘူး creator တွေပါတုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တုံးလို့ရတယ် delta e value က 0.24 ဆိုတော့ out of the box က color မှန်ပြီးသား panel မှာကျတော့ sky 18 2024 မှာလိုမျိုး mini led panel တွေပါတော့မဟုတ်ဘူး yoyo ips lcd panel ပဲပေါ့နော် strix g18 ရော sky 18 ရောကနေရာတူတူမြန်မြန်မှာတူတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီနေရာကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲခွဲခြားဆက်ဆံခံနေရသေးတဲ့သဘောပေါ့နော် နည်းနည်း segmentation တွေသူတို့တိတိတတာတွေလုပ်ထားတယ်ပေါ့ speaker အတူမှာ down firing speaker နှစ်ခုပါတယ် အတန်းတော်တော်ကျဲပြီးမဲ့ base ကတော်တော်လေးအားနေတယ် quality ကလည်းအရန်ကောင်းတဲ့ထဲမှာမပါဘူး ဆိုတော့မနစ်ကပြောခဲ့တဲ့လိုမျိုးပဲ 16 လက်မှ laptop တစ်လုံးအနေနဲ့ကတော့ဒီတော့ပိုကောင်းနေတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ် ဒီနှစ်လည်းတိုးတက်လာတာတော့မတွေ့ရသေးဘူး ဆိုတော့ headphone ကိုပဲတော့ပို့ပြီးတော့အားကိုးနေပါဦးမှာပဲ keyboard keyboard ကတော့အများကြီးပြောနေကြမှာရှိဘူး။သူ travel ကောင်းတယ် responsive ဖြစ်တယ်။
Jaya lah letteran tu dah sih dulu. Cepat kali, class service kau mama aku miara time tu a area ni teroje. Pemain jenaru web browsing lom me banyak dua solusi ni le. Cepat kau kongkong dong lu simpi dia. Okay, webcam. Webcam mana? 720p webcam me aku miara time ni bano. Kalau dia mana kalau ngan dia duduk, apa lo gaming laptop dia mah 1080p webcam macam heh beri dia le orang ni senang aja deh. Tapi so aku kira gaming laptop so biro gaming sahun jarang mah mahu dia mula. Pahuin tahuin 1080p webcam ni dia pasai je nabi. Porsi orang jenar sahun ni heh mah bar. Kau na katen dah bo full support laptop dia type C port tu kuye. PD net display awi ada type C port tu kuye bar. HDMI awi lebar me, ini dah nampol lebar. So orang lono lalu lebar no. Biar me jangan pahmi biar me solution asyik kiri dah mah parah roshi. Performance itu adalah CPU itu adalah Intel Raptor Lake 14 gen. Ekang, tahu nara. Di sini juga mesuruhin Core i9 4900HX itu tahu nara. Di kau tadi 2 CPU itu mah, mana kerongga Core i9 3980HX ni sih, clock speed ni pemiannya. Performance core ini mah 5.6 GHz kan di bila 5.8 GHz di bila tuar. Ada jamu lu single core performance mah 2% to 5% lau ni, multi core performance mah 5 to 12% lau benchmark score ini mah pukau nara. Top CPU ranking ni mana? Di kau nga Core i9 3980HX set simple mienya number 2 ni amat sih. In depan maro account zoom ni bano. AMD baga Ryzen 9 kontrak gua lisan nga HX tu sepu kau ni hasil. Tapi me jenah bayi ni maro mana kau ni dudu be. So peak performance ku caca matain ha nine ni laptop ni ni aro tegal performance tu skat di dama mahu. CPU ye TDP ni ni a di kau 55W sih. GPU aja lah jenaruh yang ada review ni maka 140W DGB itu yang ada RTX 4070. Dalam ini kalau orang ni dulu kan, pemain di Full HD Plus Resolution mah 800 mesonye, Triple A Dynamic Ultra Wenge mah 120 FPS Wenge mana, allow itu yang ada native kita 1440p mah 800 mesonye le Ultra mah 16:10, allow kalau yang ni le. So di GPU ka native resolution mah gaming itu akan kau capable kita GPU tu beli yang ada. Tapi max switch dia. Tahun ni, abne game ni ni mama mudi biru dedicated ni integrated GPU yang biru Nvidia Advanced Optimus Technology. Egon lebar. RAM speed kah, mana kahrongga 4.8 GHz kah ni biru, kuma 5.6 GHz. Naram cahaya megahertz bo. Enak tu tuan. Jenaruh ada review ni mama RAM kah tadi dugi ni storage kah 1 terabyte bar. Cooling mind tu mahajar tu a triple fan. Triple fan mama 11 fan kah tu a. Keyboard boleh mah leden aye, mampu awal lo ini aku, lirik petok biru pon dah nyetok nara. GPU ni VRAM atau ni le, pura air lah awal. Jadi ni lo ngaro, awak ni intake biru, awak ni biru exhaust pun lo biru. Fenda tabu mu maro ni ni surat, hongsa ni me, performance pula awal tiar lo, gaming laptop diri mah, lekan lo yang ni thamasi. Tama tu dapat amu aro, biar ni ni masih u, CPU GPU benchmark diri ni, gaming benchmark diri u, jadi kuri mah, jadi thamai. Pecu dia fikir lemah ni kerana ni ramah kualau tu 90 watt awal tu ber CPU GPU performance kat tinggi kuara mulu aduh lau ber bana web browsing mah senai wujud lau tu jauh jale me gaming tu solusinya ngaro sorry game mah muri bidenai ya ni tau nai wujud lau ber ya me gaming laptop tu sura pecu ni game sokong dia kare kisi kisi mahal taliu takkan nai ya ber bana so sondan ini biar me solusinya cina di laptop tu mana kah laptop gua, ni ni refresh lo utara, facelift lo utara, kau lo pemilih ni, mana? Mana kah runga, gua ini 9080HS kah, RTX 4070 itu overkill pun ni bida pun dia itu, kalau performance dalam arah ni, tapi dia tidak mampu. Jangan alai bama, yang ini biang ni bagus lo, web resolution, mana kah runga, 680 gua, diskon cara ni web resolution, poten lagi melu jenar orang ten, mampu, atte belu jenar, latest and greatest belu jenar soal ni le, di kau le, bama orang mampu ni, so. Kami ada juga. Di ni ASUS laptop atau di deh mah, pekak untuk wajah le, pe laptop gua review lo biji je ni. Angka komen ni mah, mungkin suni ni kau nalu ya barai. Okay, nanti mari lagi.